Jadi di video kali ini aku bakal buat ini nih. Karena slime ini cair, aku akan membasmi. Ini musibah banget kalau misalkan slime cair ini kena baju aku dan aku bakal dimarahin sama mama. Jadi ayo kita membasmi biar tidak lengket. Untuk bahannya cuma satu. Biasanya orang pakai sabun. Sekarang aku mau bereksperimen pakai apa namanya nih, bedak kodomo, bedak pokoknya bedak gitu, bedak bayi. Aku pakainya bedak bayi yang ada segini lagi. Aku pakainya bedak bayi. Kalau kalian mau pakai bedak buat make up itu nggak bisa, harus bedak bayi, oke? Dan kalian juga bisa pakai sabun, tapi di sini aku nggak pakai sabun. Jadi aku no sabun karena aku lagi kehabisan sabun. So ya, kita ininya yang slime ininya di ke wadah dulu. Jangan lupa sendok, sendokok dan mangkok buat itunya, yaitu sendok dan mangkok. Kita taburin dulu, oke? Taburin, maksudnya ke wadah ini. Tadi aku juga udah percobaan, tapi dia tuh masih lengket. Tuh, dia tuh masih lengket ya. Tuh, dia masih lengket. Jadi aku ini slime-nya, aduh. Ya. Ini slime-nya. Aku mau pakai sendok aja karena aku tuh orangnya nggak mau ribet, nggak mau lengket-lengket ke tangan, jadi aku pakai sendok. Kalau kalian mau lengket-lengket ke tangan juga boleh kok. Sorry ya, suara akunya kecil karena aku memang nggak mau besar-besar suaranya, takut di komen. Tolong jangan komen make up karena aku nggak suka make upan. Dia ini berapa bulan, oke. BTW ini wadah plastik biasa, bukan wadah beling ya. Kayaknya aku mau pakai sendok aja, pakai tangan aja karena ini mulai lengket. Agak lengket sih. Sebenarnya kalau kalian slime cair banget, kalau aku sih nggak terlalu cair. Aku cuma lengket doang, nggak terlalu cair ya. Aku tuh bukan cair, sebenarnya lengket. Nah, kalian bisa pakai sabun kalau cair, karena biar cepet kan, biar ilustrasi video kalian juga nggak ngelantur atau nggak gimana. Aku udah tahu lah cara kayak gini tuh udah banyak, tapi kali aja ada yang belum tahu, yang tiba-tiba shock ngeliat slime-nya cair. Di sini aja ya. Yang tiba-tiba shock kalau ngeliat slime-nya cair. Waktu pertama kali juga aku shock sih sama aku cair, kataku. Aku tuh bukan bermaksud ngecairin slime, aku mau bermaksud untuk slime collection aku di mix terus jadi jiggly waterly gitu, tapi nggak bisa keburu cair ya. Jadi aku juga udah kehabisan aktivator aku, terus berusaha akhirnya tidak diselamatkan.
keramikin, oke? Aduh, ini susah banget. Aduh. Guys, kalian komen dong, komen dan bilang, oke? Kalian jujur ya, kalian harus ngasih pertanyaan ke aku, nanti aku bakal Q&A. Nay, sorry tadi ke skip ya guys. Oke, ini sekilas tekstur. Tuh, lihat teman-teman. Nah guys, ini tekstur slime-nya ya. Sorry kameranya agak goyang-goyang. Aduh. Nggak lengket ya guys. Jadi itu tadi sekilas tekstur slime-nya. Mohon banget aku ngasih tahu ke kalian, untuk yang mau subscribe aku menyarankan yang mau subscribe aku, kalian harus tonton dulu videonya sampai selesai. Video apa aja, kalau menurut kalian videonya nggak rame, nggak usah di subscribe. Itu jadi unsubscribe itu nggak baik ya. Jadi aku mohon banget ke kalian, bagi yang nggak suka aku jangan tulis di komen, karena aku benar-benar YouTube tuh dadakan dan aku juga masih belajar, oke? Jadi jangan jangan komen dan bilang. Kalian tulis aja di akun Instagram kalian, DM ke aku maksudnya, ke Instagram aku. Terus kalian pajang foto aku. Kalian tuh harus capture bagian wajah aku. Terus kalian upload ke Instagram kalian. Dan kalian kalau yang gak suka aku, kasih aja love, menurut aku udah cukup. Dan komen juga di bawah, kata kalian harus bilang ini, kakak lihat Instagram aku, kasih tahu aku Instagramnya namanya apa. Aku akan kasih tahu, dan aku kayaknya unsubscribe aja gitu, jangan di subscribe akunya, nggak apa-apa kok. Aku subscribersnya jadi mengurangi juga nggak apa-apa, karena benar-benar aku tuh dadakan guys. Maaf banget yang nggak ikutan giveaway, maaf yang nggak kepilih sebagai giveaway, nggak kepilih giveaway-nya. Kalian nggak kepilih maksudnya jangan unsubscribe aku mohon banget, nanti aku bakal ngadain giveaway lagi, oke? Benar-benar aku minta ke kalian jangan unsubscribe aku, karena unsubscribe itu menurut aku nggak baik. Nanti aku jadi pikiran kalau gitu tuh. Jadi please banget jangan unsubscribe aku. Lebih baik kalian yang subscribe aku, oke? Yang udah pernah ikutan giveaway, yang unsubscribe aku, squishy yang di giveaway ini aku kasih ke kalian, mohon balikin lagi, karena itu sama sekali gak berkah.
Oke, nggak berkah, nggak berkah. Oke. Aku juga kalau kalian unsubscribe aku udah kepilih sebagai giveaway. Kalian unsubscribe aku, squishy-nya kembalikan. Mau yang homemade, karena akan aku kasih ke Nabila yang homemade ya. Mau yang homemade kesiniin, aku mohon banget kesiniin. Karena kalau kalian unsubscribe aku dan aku udah ngasih squishy ke kalian, aku sayang. Squishy itu udah jadi penolong aku, jadi subscribers. BTW aku udah lama ya nggak ngupload video slime. Aku sibuk banget sama Squishy. Ini baru sekarang deh bisa ke-upload video slime. Ini intinya cuman main-main aja ya, morning day kali apa gitu aku nggak tahu. BTW ini haul aku ya, haul yang dari apa gitu aku nggak tahu. Oh iya, yang dari Nabila slime. Nabila jualan slime. Aku beli slime-nya segini, sekap ini tuh ininya 5.000. Menurut aku worth it ya. Tapi pas di jalan aku kayaknya kepanasan, slime-nya jadi cair deh. Jadi lengket maksudnya, bukan jadi cair. Enggak sih, lengket cair juga, tapi nggak begitu gitu. Nggak cair banget gitu, kayak kalian tahu kan lem kayak gitu aja deh. Tapi kata Nabila slime, Nabila katanya ini tuh terbuat dari barrel of slime yang sudah dimutilasi. Barrel of slime tuh kayak keras, kayak teksturnya kayak gini. Aku dikasih bonus sama Nabila. Barrel of slime itu teksturnya kayak gini. Ini nggak wangi ya, udah nggak barrel lagi. Nih aku dikasih sedikit sama Nabila, karena dia juga rugi kalau tuh kayak bener-bener gak jiggly, nggak kayak air lagi, kayak slime gitu deh, kayak slime jiggly. Aku dikasih ini, katanya dia ngejelasin bla bla bla, ternyata ini terbuat dari barrel of slime. Ya menurut aku worth it sih, karena barrel of slime lumayan mahal. Menurut aku kenapa slime ini cair, karena ini terbuat dari barrel of slime. Pasti aja cair kok. Oke guys, jadi segitu aja video aku. Jangan lupa di like, comment, and subscribe, karena aku takutnya nanti video ini kelamaan, makin ngelantur, makin gak jelas. Jadi aku dulu deh. Sorry aku udah lama gak buat homesel. Jangan komen, aku mohon banget jangan komen, karena itu sama sekali nggak baik. Aku nggak mau lagi buat homesel. Aku nggak mau lagi buat homesel squishy, karena aku sama aja aku berdosa ke kalian, karena aku udah kayak menipu kalian. Oke, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye. Nah, surprise nih. Ini yang fake. Aku sayang banget karena aku